Республикӕйы спорты райрӕзтыл Битарты Вячеслав ӕрдзырдта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Аланимӕ. Битарты Вячеслав министрады кусджытӕн загъта бузныг, футболы академийы байгом кӕнынмӕ стыр ӕххуыс кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Хуыгаты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй академийы куыстмӕ йӕ хъус дара, уӕлдайдӕр та, цӕмӕй спортивон объекты ӕнӕрлӕугӕ куыстӕн республикон бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд уа. Я считаю, что если мы до конца доведем этот проект, то получим хорошо воспитанных звезд футбола. Такую задачу я ставил тогда, когда мы с вами встречались перед началом строительства этого объекта. И вижу, что сейчас все для этого делается. Поэтому надо дальнейшую работу вести теперь. Министрадӕн ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй футболон клуб «Алания-имӕ ӕмгуыст кӕной. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй футболон клубы командӕ нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр лигӕмӕ бахиза. Ӕрдзырдтой республикон стадион «Спартак»-ы рацарӕзтыл. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы аразынц егъау центр. Тренировкӕ дзы кӕндзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Байгом ӕй кӕндзысты афӕдзы кӕрон. Нырыккон центр ифтонггонд уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй. Сентябры спортивон залтӕ иууылдӕр скусдзысты. Уымӕ гӕсгӕ Битарты Вячеслав профилон министрӕн бабар кодта, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕстгонд цӕуой. Дальнейшая работа данного учреждения будет произведена на высоком уровне и под личным контролем мы будем следить, как будет проходить работа в этих стенах. Сегодня там мы опять собирались, обсуждали ту работу, которая начнется в первых числах сентября. И на сегодняшний день у нас никаких проблем нет, у нас все сформировано, дети ждут начала учебного года. И стен Академии футбола дети пойдут и на свой первый день учебного года.